i paré sa, néna in trik i bouf la min, sa, alor. Bin, si atrap lo doi. Atrap avèk. Atrap avèk la min, ouais. One more? Non, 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 non. You want only one? Two, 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 it's okay. Tout zafèr, hein? Oblizé éséy sa, moin, la, alor. Ah non, la, ou pé pa sort la si ou éséy pa, hein. Ou pé pa sort la si ou éséy pa sa. Bon, pou lo bien de Kanal Austral, nou sera oblizé éséyé. Alé, éséy, alé. Alé, la, alé. Alé, alé, bon, ou vé éséyé? Non, non, mé sé pa sa. Sé dé ti krevèt vivan, dé gril. Sé de tout boté. Non, pa tro piman. Ti pé, ti pé, ah oui, ti pé piman. Kiki brili. Yes. Just a little. Little. It's very spicy. Pa expensive, very spicy. Du sel. อันนี้จบไปเลย ได้ครับผม Oignon vert, kotomili, sel, piment. Et après, on va rajouter ça dedans. Sa bitine, sa. Ah, sugar. Sugar. Sik. Sik ou poiv ? Poiv. Poiv, mé tout sa poiv la. Tro de moun otour la. Jus de citron. Jus de citron. Ah, jus de citron. Pa plis. Li koz pa bonpé, li, hein. Konmsa ? Oui, eh oui, on va gagner le jeu. On va gagner 20, mon ami. Bon, sa souèt bon apéti, voilà. Voilà, bon apéti. Si, mé fo tout lo moun i éséy. Alé, Océane. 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 Chez Kanal Austral, eh, chez Kanal Austral, te faire plaisir, c'est nous faire plaisir. Alé, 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 Océane. Ouais, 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 ouais. Ouais, Christelle, ou vé pa gouté ? Non, merci, non, non. Et toi, tu veux pas goûter ? Ça me tente pas, là. Ah, Guillaume, si. Ah, moin non, pou in foi, moin la, li isi, ki éskiv amoin, ah, Chloé, peut-être, non ? On verra tout à l'heure. On verra tout à l'heure ? On verra tout à l'heure. Sa fé pa tro mal ditou. Ou va tié ali la, sou kou ali konmsa. Ah non, fo lo piman i trap bien de son trou de né, ouais. Alé. Alé. I sot, eh, la bag, bon. C'est quoi ? Qui veut ? Qui veut ? Mon Dieu. Ça vole. Ça vole de partout. Ouais. Èske lé bon, lé pa bon ? Oh, lé bon. An fèt, la, ou koné koi, lo kotomili, i kas lo gou, lo trik de la mèr, an fèt, ouais. Hein. Eh, mé lé bon. Ah ouais. Ouais. Eh ben, dis donc. An fèt, la, lé konm in rougay, an fèt. Ouais. Mé in rougay vivan. In rougay vivan. In rougay chinois vivan. Alé, mé repran in ot boushé. La, sa, mé bouz. Océane. Non. Lé zafèr i sort dan loséan. Aïe, aïe, aïe. Non, non, non. Par contre, si on mange pas dit, Il a pas fait sucer. Ah, oui, puis moi, le fond. Le soleil, ça doit être trop triste, moi. Ah. Mé sa, néna vivan la. Atann, mi shop ali. Atann, mi shop ali. Eh. Sé in dedan ki donn lo bon gou. Non, non, alé. Ah, mon Dieu, plus jamais de ma vie, hein. Ah. Alor, Océane, koman ou trouv lé bon ? Bon, sa, sé Badji. Bon, sa, sé Badji. C'est dégueulasse. Mais non, lé bon. Bon. Chez Kanal Austral, sé Koh-Lanta. Voilà. Nou osi, nou ariv, nou fé dé zéfor. Sa, sé in pé lé produi loko. Bon, i rès anou, koi. Bann ti lézar la. Ouais. Kan la trouvé, néna isi. Lé bon. C'est parti. Kanal Austral, lé magistral, aval sa. Voilà. Ça va, en vrai ? Ça va. Mais là, il est mort, lui, là. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est des crevettes de rivière, vivant. Des petites crevettes de Chantine. Ah, il bouge plus dans mon bouche, là. Vivant. Hein, alors, il bouge dans la bouche ? J'ai eu un bisou d'un touriste. Il bouge plus, là. Qu'est-ce qui s'est passé, là ? Je sais pas, c'est qui ? Le monsieur, il est arrivé. Oui, il a fait comme ça. Ben, la différence, hein. เดี๋ยวกลับมาสั่งอีก 10 ตัวนะคะ มันอร่อย ไม่ได้มากับ บ่อยๆ นะคะ นี่สูตรแรกแล้วก็เจ้าแรกของสุโขทัยเลยนะคะเนี่ย ณัฐพล Eh, sa lé bon. Ok ? Sa lé bon. A lé bon, non ? Hein ? Ah, sa krank de la, sa. Explosion de saveur. Explosion de saveur. Sauterelle. Sauterelle. Comme dit mon tonton, j'aime le riz. Ah, ah, ah. J'ai pas mélangé. Non, alone. What you want? You want or not? Yes. Yes. You want 20 นะ Yes, ok. É sa, li mélanz pa, li mélanz. Bah, li mélanz pa, pa grav. Allez, bon. Allez. Ah. Bonnes vacances, messieurs. Allez, bonnes vacances, merci à toi aussi. What this? Lemon? No, it's a salt and pepper. Ah, pepper. C'est du poivre. Un jus de poivre. Il est 3 heures du matin et vous êtes dans un magasin en train de trouver des trucs à manger. Non, mais mi trouv la vibe lé incroyable. C'est ça. 7-Eleven. C'est ça, ben, c'est Il y en a partout ici, dans toute l'Asie. On l'a vu sur les réseaux ou quoi. Ouais. É la, nou fé sa an vré, 3 heures du matin, lé incroyable. Mèm si, nou koné pa si sa manzé ou koi. Attends, il est 3 heures du matin. 3 heures du matin, ouais, c'est ça. Coco, il est 3 heures du matin. Je m'en fiche, j'ai eu une rose. T'as eu une rose ? Moi aussi, j'en ai eu. Toi aussi, c'est 3 heures du matin. Vous êtes dans un magasin en train de manger, quoi. Regarde ça, papy. 7-Eleven. Regarde ça. Moi, j'en ai eu beaucoup. Ah ouais, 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 t'en as eu beaucoup, toi. Non, mais Candice la réagi mieux avec le fleur nou vien d'acheter là, que pourtant la Saint-Valentin, ma ashté Candice quatre roses, quatre, cinq roses, un truc comme ça. Et là, là, c'est pas pareil parce que c'est papa. Ah, mais non, c'est parce que c'est le nouvel an. Ah. C'est pas pareil. Ah, d'accord, ok. Mais bon, ok. Non, mais c'est vraiment cool les boutiques comme ça, Non, mais il y en a pas chez nous, ça, des 7-Eleven, là, hein. C'est vrai. Hein ? Et pourtant, hier soir, on a fait ça, par exemple. On a pu prendre plein de choses, manger, et cetera. Et c'est incroyable. La vibe, et cetera. Ouais, 24 heures sur 24, tu arrives et tu rentres dans le magasin, il est ouvert. C'est ça. Ouais. Et c'est formidable, je trouve. Formidable, hein ? Non, mais la vibe est incroyable aussi, le fait de manger à 24 heures, tu te réveilles, tu vas tranquille, quoi. Ouais, ouais. La Réunion, jamais il y a ça, par exemple. Ce qui est dommage. Mais on nous loin de chez nous, là. Bien sûr. Ah ouais, 7-Eleven. Eh ben, dis donc. Hein ? Ouais, Coco, tu as trouvé tout ton bonheur, là, à 3 heures du matin ? Moi, j'ai pris la même chose que hier. J'ai pris du lait. C'est du lait chocolat avec banane et c'est trop bon. Mais d'habitude, tu te réveilles à quelle heure pour aller acheter ton lait le matin ? Bah, déjà, je bois pas de lait le matin. Ah, mais habituellement, c'est 9 heures, 10 heures. 9 heures, 10 heures. Sauf que là, quand nou la, oui, imagine, on a un petit insomnie, un affaire comme ça, ouais. Ouais, ouais. 2 heures du matin, ça va sonner le bell. Alors là, 3 heures du matin, vous vous réveillez pour aller acheter du lait. Mais le pire encore, c'est que je suis pas vraiment fatiguée. En fait, je suis juste fatiguée parce qu'il y avait beaucoup de bruit et tout, et que là, c'est le calme total. Ouais. Mais en vrai, sinon, je suis pas fatiguée. Ouais, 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 ouais. Mais quand même, 3 heures du matin pour acheter du lait, c'est... C'est vrai que dit comme ça. 7-Eleven. Et encore, il y a qu'en Asie que ça existe. Et encore, moi, j'ai pris seulement ça. Mais les autres, ils ont pris beaucoup de choses. Ah oui, hein. Oh là là là. Bon. Mais c'est quelque chose à essayer, en tout cas. Hein ? Faut essayer. Quand on vient en Asie, c'est ça. Faut se réveiller à 3 heures du matin pour pouvoir aller acheter son lait. Hein ? Ah, c'est à la fois réconfortant et c'est insane. Ouais, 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 ouais. C'est bon, toi, t'as acheté ton lait, toi, à 3 heures du matin ? Ah oui, ben là, on va manger, hein, j'ai faim, là. Ouh là là. À 3 heures du matin ? 3 heures du matin ? Ouais, il est 3 heures du matin. Non, ici ou Réunion ? Ah, ici ? Ben, j'ai faim. J'ai faim. Christelle, 3 heures du matin, tu es dans une grande surface. 3 heures du matin, nou la fin, nou fé in kaskrout. 7-Eleven. In kaskrout. In kaskrout. Ouais. Hein, Siva, 3 heures du matin, tu es dans un magasin en train d'acheter. Parce que si on a faim, j'ai l'impression ici, on peut manger à toute heure. Ouais. Toute heure. Oh, ouais, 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 ouais. Océane, tu as faim, toi ? Ah oui. Hein. Ti kaskrout. Un petit casse-croûte ? À 3 heures du matin. Oui, il y a pas d'heure pour un casse-croûte, non ? Et il n'y a pas d'heure aussi pour un magasin ouvert. Voilà, c'est ça. Elle a eu sa rose. Montre ta rose. Ah, je vois la rose, je vois le magasin aussi, hein. On est dans un vrai magasin à 3 heures du matin. Oui. Ouais, ouais. 7-Eleven. Hein ? C'est réel. Ouais, il y a qu'ici en Asie, on peut trouver ça. Tout ce qu'on veut, il y a. Ouais, ouais, ouais. Voilà. 3 heures du matin. Mais, et moi, je vais rentrer, je vais dormir un peu, moi. Ah non, non, ou rès la, ou vien isi. Ah bon, mais viens, viens, d'accord, ok, bon. On va où, là ? Hein ? Là, on va au bord de mer, manger un petit croissant fourré au fromage. 3 heures du matin. Voilà. Et aux saucisses et au jambon. Et au jambon ? Bon, bon. Hot dog, pâtes, burger, tout. Moi, c'est au poulet, hein. I manz pa bèf, té la. Ben, na pa de bèf, té la. Non, il y a pas de bœuf. Non, il y a pas de bœuf. Zéro beef. No beef. No beef. Sa fé kroi kréol, sé le sèl afèr ma aprann. No beef. Hein ? Mi parl pa anglé. No beef. Non, mais faut pas, ok. Bon, bon. Je pense qu'on va rentrer maintenant, on va dormir un petit peu parce qu'on est allé dormir, on s'est réveillé à 3 heures du matin pour venir. Et demain, c'est le, ouais, demain, c'est le 31, voilà. Donc c'est la veille du Happy New Year. Voilà. Ça, exactement. Et tu trouves Bali comment, toi ? Té, franchement, hein, un truc exceptionnel. En fait, là, faut, les personnes, ils viennent, ils vivent le truc. Ouais, faut vivre l'expérience. Si ou viv pa le truc là, ou pé pa konèt, ouais. Bali, c'est une expérience inoubliable. Déjà, le pétard i pèt. Ah ouais. Ouais, sincèrement, faut vivre l'expérience pour savoir, quoi. Ouais, mais t'as vu un gars à 3 heures du matin, il est avec ses lunettes noires, toi ? Ben oui, c'est magique. Non, mais parce que je me protège du soleil. Du soleil de minuit. Au cas où des coups de soleil, c'est des rayons, des rayons UV. En fait, c'est des rayons nocturnes. Voilà. Ah, des rayons nocturnes. Voilà. Ah ouais, c'est plus, les rayons nocturnes, c'est plus compliqué, hein. Ah non, lé dir, lé dir, sa. Ouais, ouais, il vaut mieux avoir un coup de soleil qu'un coup de nuit, hein. Oui, exactement. Ah ouais, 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 parce que le coup de nuit, là, hein, c'est pas bon, hein. Happy New Year, tout le monde, hein. Ok. On va se protéger, tranquillou. Lunettes. Té, mé azot la, i dor pa ditou. 3 heures du matin dans une grande surface. Hein ? Ou la suiv. Faut assumer. Ah ben ouais, ouais, ouais. Alors, il faut dire que dans les grandes surfaces, généralement, on regarde toutes les boissons qu'on a ici, là, hein. Ça va, on a toutes les boissons du monde entier, hein. Sé dé boison nou boir pa, mé bon. Nou boir pa. Si, moi, allez, koup la kaméra, nou sa boir sa. Vas-y, koup la kaméra, té. Arèt, arèt. Koup la kaméra. Non, nou boir pa sa, nou, non, jamais, non. Eh. No alcool. No alcool, no alcool. Mais c'est normal, c'est deux fois, trois fois plus cher que chez nous, quoi, quand même, hein. Oui. C'est cher, hein. C'est cher. C'est cher, hein. Donc, en Asie, il faut dire que si t'as envie de boire, ramène ton alcool. Ramène ton, ouais. Pas du duty free. Ramène les provisions. Ah oui, ramène. Ramène les provisions parce que toujours, toujours. C'est quand même, ça coûte deux à trois fois plus cher, hein. Ouais, ouais, franchement. Ouais, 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 ouais. Parce que moi, personnellement, mi ashèt pa li, hein. Mi ashèt pa li. Ah, ouais. Ah, ouais, ouais. Duty free direct, carré. Duty free. Ben, mi sé pa l'anglé, mi gingn pa té. Désolé, ma pa parti loin lékol. C'est bon, on a eu tout. Je pense qu'on peut partir. Et ça chauffe pas ? Si, tout est là. Ah, ok, c'est bon. It's good. Ah, bon, let's go. Very good. Good. Yes. Thank you very much. Thank you. Yeah, video, no, no video.